Pagtapos han kada oras. May mga istorya nga diri dayuday naluluwas. Mga tinaguan, mga pangandoy, mga hinumduman. Nakatago ha kasingkasing ug kailatman han lawas. Ha dughan mabug-on, kon diri igbuyagyag o ipahuwas. Ini an mga paypay han aton kinabuhi. Mga sinurat kabahin han aton naglabay nga kaagi. Dinhi hini nga libro nahipapatik. Ginahalad namon ha iyo in mga istorya nga magdadasig han iyo mga kinabuhi, mga eksperyensya nga alid-agid han iyo mga kaagi, mga pagsaysay hin gugma, sakripisyo, ug paglaom nga hamili. Ini an K5 Diaries. Dinhi ha K5 Diaries. An kada istorya in usa nga pahinumdom nga ha butnga han kalipay ug kasubo, dayuday may pagturun-an. Pag-urusa kita hin pagpakli han mga paypay han aton kinabuhi, ngan abrihan ta an K5 Diaries. May gugmaon nga halad ha iyo han K5 News FM Tacloban Drama Production Center, 103.1 ha iyo mga radyo. An kampiyon nga istasyon. Diary. For God's sake, husto na! Ayaw na ako pagpakurii. Ayaw na pagpakurii it akon balatian. Ikaw ito nagpapakuri ha akon, Marlon! Karuyag ko magpahirayo ha imo, tungod kay diri mo ako ihatag ha akon iton assurance nga akon ginkikinahanglan. Ano ba nga assurance it imo karuyag mabatian tikang ha akon? Nga kon higugmaon mo ba ako, o ano ba? Marlon, diri ka ba nakita? Gingugul-an na ako iton aton sitwasyon. Pirmi halarom nga akon ginhuhunahuna kon ano ba nga klase hin future nga magkakaada kita. You keep on telling me nga mahal mo ako. Ano ba nga klase hin pagmahal, Marlon? All I want from you is not friendship. Love. But not sisterly love. Iton love nga forever, Marlon. Pero maaram ako nga diri ako sin usa nga bayot nga sugad ha imo iton magmahal hin usa nga babayi. Salit iini, bisan masakit para ha akon, magpapahirayo na la ako ha imo. Tungod kay asya ito't akon nahibabaroan nga kabatonan. Para matapos na ini nga akon mga pag-antos. Iyo hinbatian an pasiuna nga bahin han aton istorya yana nga semana. Ug santukib nga pagsaysay, mga pahinumdom anay. Kumusta kamo, mga ka-K5? Shout out kanda Openia Virgilio, Roger Fabi, ngan Ramil Tamaka han Barangay 84, Villarita Subdivision, San Jose, Tacloban City. Maupay nga pagpamati ha aton ngatanan. An aton tagsurat yana nga semana, amo in usa nga babayi nga taga Banya Civil Subdivision, Tacloban City. Ngan hiya in nagpapatawag ha ngaran nga Adelfa. An mga paypay han iya kinabuhi in iya iginpadara ngani ha aton ngan iginpaangbit, basi mahipatik ha aton K5 Diaries. K5 Diaries. Ako hi Edelfa, 25 years old, taga Vaniesville Subdivision, Tacloban City. Damo ito nasiring nga cute ngan chubby kuno ako. Ngan bisan kon medyo kulang ako ha height, damo nga lalaki ito nag-interest hin panguyab ha akon. Tinuod, waray halo nga charot, diri ko hira ginpapansin. Tungod kay ha usa la nga lalaki iton akon focus, hiton akon atensyon. Hi Marlon, nga best friend ko since childhood. Gwapo hiya kaupay, mestiso, hitaas, ngan pirmi nagtatambay ha gym para pagpaupay hit iya lawas. Lugaring K5 Diaries, may problema. Beki hi Marlon, bayot. Please don't leave me blue. Make all my dreams come true. Ay, ano ba yan? Bagan iindyanon gud hiton akon ka-blind date. Usa na hiya ka oras nga late. Diri liwat hiya na-reply hiton akon mga message. Ay, nako. Kay ano nga permi na la hiya palpak hiton mga lalaki nga igintutugpo ha akon ni Marlon. Adelfa! Ay! Ay! Ay, Marlon! Nag-ano ka dinhi? Wait, girl, wait. Palingkod anay ako. Oh, sige na, lingkod. Ay. Oh. Ano na? Ani ako kay nag-message sa akon an imo supposed blind date. Diri kuno hiya madadayon yana. Ngay-an? Kay ano nga ha imo man hiya nag-message? Kanina pa ako sige pakiana ha iya han akon message kon ano hiya nga oras maabot. Pero waray gud ako makakarawat naman la bisan ano nga reply tikang ha iya. Ay, kaloka hito nga lalaki, besh. Ginyakan mo pa. Oo, ngay-an. Kay ano nga anhi ka man? Ngan usa pa, kay ano nga sugad ito't imo sul-ot? Ha? Macho kay duro kit-on. Oo, besh. Kay gin-indyan ka man han imo blind date, nag-decide na la ako nga ako na la it imo magigin ka-date. Ha? Masakit it gin-iindyan hiton ka-date. Ngan konsensya ko pa nahitabo. Salit iini, nagliwan akon sugad dinhi para magin macho ako pagkit-on. Malain man liwat kon naka-blouse ako kay pagtatahapan ka nga tomboy. Sabagay, kay kon pagkit-on ka, baga kay barako. May kato. So, ano man? Pasar ba ako para imo magin ka-date? Uy, in fairness, ha, gwapo ba, gwapo ka kit-on hito nga imo attire. Baga hin, pero ayaw la ha, ayaw gud pagtikwas iton imo mga tudlo. Ngan, testingi daw hin paglalaki iton tingog. Sugad ini? Ay! Ayaw na! Ayaw na la! Diri ako, diri ako, diri ako hiara hito, besh. Ngan, bagan masuka-suka. Ew! Kadiri ka. Bangin gusto mo dayon kay ikaw paglechon? Hoy! Grabe ka, ha? Sakto la, kay it imo liog, bagan lechon belly. Ano? Agi, aray ko, masakit baya. Kay may kato ka. Eh, diri na ako ha imo. Salamat ka, ha. Habot kon ko la ikaw ginbalbag. Beshi, joke la adto. Ayaw pagseryosoha. Ambot ha im. Kay ano ba nga kamo nga mga babayi, diri nga diri niyo karuyag nga sidngon nga matambok? Kay siyempre, gad. Baga ka daw hito hin nasiring nga maraksot ito nga usa nga babayi. Hoy, may magtambok man nga maghusay. Pareho ha imo. Marlon, ha? For your information, diri ako matambok. Cute la ako. Ay, Carlo. Mag-aano ba kita? Mag-uuritay na liwat kita? Okay, fine. Diri ko na ikaw pag-iinuriton. Bangin ka sumiring nga waray ko kwenta nga ka-date. Hoy, inaano ka dida? Baga ka man diri gikikilig. Ay, waray la. Diri la ko nakakatuod nga ka-date ko ikaw yana, besh. Unta, permi kita sugad hini, ano? Ih, nakakadiri. Nakakadiri ka diyan. Pero, maaram ka, besh? Unta, diri ka na la beki. Kay ano liwat, bruha? Kay para pwede kita maging kita. Yuck! Marlon, thanks, ha? Para han ano? Thanks tungod kay waray mo ako pabay-i nga mapahiya kanina. Asus, maliit na bagay. Well, ginbuhat ko adto kay para diri ako pagturisukon ta akon konsensya. Ako an nagreto ha imo adto nga lalaki. Ako gihapon an nag-set han iyo date. Diri ko karuyag nga masayang iton akon effort. Diri man la ito asya it akon ginpapasalamatan ha imo. Ay, thank you also for always being there for me, always helping me in times of need, and also thank you for making my life happy. Wow, straight English. Ikaw na, te. Pero kidding aside ha, tinuod nga malipayon ako nga na-realize ko nga swerte ako hin duro tungod kay naging best friend ko ikaw. Wow. Anay na gud nga bruha ka. Nagpapauwat-uwat ba kita dinhi? Ikaw, malipayon ka ba nga magbeshi kita? Diri. Aray ko. Liwat. Siyempre, joke la. Maaram ka, swerteng-swerte ako ha imo. Kay kon nahangkop ako ha imo, pag-abat ko, nahangkop ako hin dako nga teddy bear. Amo la ito. Siyempre, diri la ito asya. Buotan ka. Pirmi ka gihapon ada ha akon sapit para lipayon ako. Diri na ko kumpleto ta akon adlaw kon diri ko ikaw kaupod. Uy. Tinuod ba la ito, beshi? Hala ka, hala ka, hala ka, hala ka. Ano natatabo ha imo? Uy, maaram ka baga ka na dinhan abnoy. Liwat. Ikaw gud man. Ginpapakilig mo ako. Asya ngani nga diri ko na kinahanglan hin jowa para magmalipayon tungod kay aada ka naman. Karuyag mo ako himuon nga jowa? Yuck! Kadiri. Ew! Ano ba yan? Agi, aray ko. Ikaw, kabubug-atan mo rin it imo kamot. Basta! Ginbabalbag mo ta akon flawless nga skin. Kay nauurit na. Nauurit na gud ako hito nga imo pag-iw-iw. Hoy ha, ini la iton akon masisiring. Kamo nga mga bayot, ha babayi la gihapon kamo mabagsak. Salit, ayaw pandiri dida. OMG, beshi. Namamarihayaw tak barahibo it imo ginpipinanyakan. Ay, bisan ha inop, diri ko nakikit-an it akon kalugaringon nga magjowa hin babayeta. Ay, Diyos ko, day. Amo ba ngay-an? Wait, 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 Adelpha. Pagsumat daw hit tinuod, nag-iinintrimis ka la ba o tinuod nga nagkakagusto ka ha akon? K5 Diaries. Instead of as friends. Really good friends. From the moment nga nakilala ko hiya, I know what is his preference. Bayot gud hiya. But then, we became really close up to the point nga usahay, feeling ko, bet na gud niya ako. And then? Sobra hiya ka-sweet. And I can see nga ha akon la hiya sugad. And from there, na-develop an akon feelings ha iya. Ay, permi ko na hiya ginbibiling. I always want to be with him para makumpleto iton akon adlaw. You know what? From what I hear from you, baga hin in love ka na hito nga imo beki ba nga best friend? Sakto ka, Chelsea. Tinuod, in love na ako kan Marlon. Ay, and I want him to be mine. Ay, lugaring la. Kay bagan ha inop ko la hiya magiging akon. Kay ano nga diri mo man hiya sumata iton kamatuoran? Ha? As in? Magsusumat ako ha iya nga mahal ko hiya? Sugad? Waray man ako nakikit-an nga maraot kon ikaw iton syahan nga magsusumat ha iya. At least, maaram hiya nga mahal mo hiya. And from that, anything can happen. Pero iton amon friendship, that would be at risk. Bangin magbag-o iton iya pagtagad ha akon. Ha higayon nga mahibaro hiya hiton akon, hiton kamatuoran ba? Adelfa, kon tinuod nga best friend ka niya, iya ito kakaruwaton. Basta, sumati gud hiya hiton kamatuoran. Kay para sugad, maging murayaw na iton imo kalugaringon. Beshi, mamingaw ka man yana. May problema ka ba? Marlon. Ano? Igsumat ito ha akon. Bangin makabulig ako ha imo. Marlon. Ano ngani? Ay, naku, Adelfa. Diri ako hi Madam Auring o Rudy Baldwin para tiguhon ko ito nga adat imo hunahuna, ano? Isplok na. Well, mahitungod ba iton love life? Tikagurang ka na, pero hasta ngada yana waray ka la gihapon love life. Tikagurang, saba daw. 21 pa ngan la ako. Kay ano ngani it imo problema? Problemado ka ba ha love life? Asya nasusugad ka? Maaram ka, girl. Haros ada na ha imo iton ngatanan. Beauty, brains, promising career, loving family and friends. Usa na la talaga it kulang, love life. Kon magpanyakan ka dida, bagan urhi na ako ha biyahe. Okay, okay, okay. Seryoso nga istorya. Ano iton imo problema? Don't worry, diri ko ikaw pauuriton. As always, andam ako mamati ngan bumulig ha imo. Waray ba gud sumulod ha imo hunahuna iton pagkamay-ada hin jowa nga babayi? You know, bisan lantad nga beke ka, kuan, lalaki ka la gihapon, biologically. I mean, waray ka ba long-term plans para magkamay-ada hin kalugaringon, family? Siyempre, may-ada. Karuyag ko gihapon magkaada hin kalugaringon pamilya in the future. Pero ha pagkayana, diri pa ito siya it akon focus. Career anay it akon gin-iintindi. Marlon. Ay, ano ba iton ako? Ano ba iton imo bubuhaton kon pananglitan umamin hiya nga mahal ka niya? Wait, wait, wait. Ano ba't punto ini nga aton istorya, ha, Adelfa? Marlon, I have a confession to make. When I first met you, I didn't like you. Yes, Piolo, is that you? Ano ba? Pagseryoso gad. Ay, sorry, sorry. Go on. Then, actually, medyo intimidated ako han first time naton nga pagkakilala han college. Dida han nagyakan ako ha imo hadto. Aw, di ba? Nagyakan ako ha imo han hadto nga nahadlok ako ha imo han una. And yet, pirmi ko ikaw ginkakaistorya. Tapos, pirmi ko iginpapakiana ngan ginkukumusta ha imo an akon crush nga hi Rave. Hasta nga pirmi na kita nagkakaistorya kada adlaw. And little by little, naobserbaran ko han una nga ginbibiling ko hiya ha imo. Tubtob nga inmabot an time nga ikaw na iton akon ginbibiling. I may sound creepy, pero mag-aano man ako. Maaram ka baya nga diri ko kaya iton mga sugad hini nga mga eksena. Pira ka beses nga ginpaamin ako ni Rave hadto kon crush ko ba hiya. Pero bisan san-o, waray ako mag-amin ha iya. Siguro kay nawara na an akon pag-crush ha iya that time. Ngan nabalhin na ito ha iba nga lalaki. Oh, you mean Marlon. Ha akon? Marlon, diri ako maaram kon hain ako mahugot hin kusog para maisumat ha imo iton akon tinuod nga feelings para ha imo. Naamin ako, I fall for you. First time ko ini nga bubuhaton nga pag-amin hiton akon tinuod nga gin-aabat ha imo pa gud. Pero ayaw kabaraka. Diri ako nag-expect something in return. Karuyag ko la maisumat iton akon feelings. Tungod kay mabuto na ako. Unta, waray mahibabaro hini. Diri ako maaram kon ano iton imo magiging reaksyon yana nga nabatian mo ini tikang ha akon. Diri gihapon ako maaram kon maaakos ko pa pagpakita ha imo after hini. Bangin igsulod ko na la ha sako iton akon kalugaringon. Adelfa. Karawat ko man iton kamatuoran nga waray chance nga maging kita. Just pray for me nga maging okay ako. But please, tell me, Marlon, how do I unlove you? Adelfa. Yana nga naiyakan ko na iton akon angay igyakan. I want space. So, karuyag mo na magpahirayo ha akon? Diri ako, Marlon. Diri ako ha tinuod la. Pero diri ko liwat karuyag nga magproblema ka hina nga irrational love nga akon inaabat para ha imo. Waray mawawara ha imo. I just have to overcome this feeling. Ano nga waray mawawara ha akon? May-ada. May-ada, Adelfa. Ikaw. Marlon. Kon karuyag mo gud nga tagan ko ikaw hin space, I'll give it to you. Iton akon la, nadiri ako nga magbag-o it aton samahan. Please, ayaw ko pagbayai. Don't worry. Madaliay man la ini nga akon pagpahirayo. Pero pagkatapos hito, I guarantee you, magiging okay na liwat kita pag-utro. Maupay, Adelfa, kay nakahunahuna ka nga dinhi utro ha balay umukoy. Ay sus, na-miss ka namon hin duro ngan hiton imo manghod. Tinuod ito, Ate Adelfa. Na-miss namon an imo pagbinayot-bayot. Pero naobserbaran ko, kay ano nga bagan masulub-on ka man yana? Amo ngadi balitaw. Ano ban? nahitabo ha imo. Anay daw. Titiguhon ko, Ma. Broken hearted hi Ate. Oh, anak. Pakighimangraw gad ha amon. Sakto kamo. Broken hearted ako. It man, it man, nasiring pa daw ako. Pero waray man ako lurunga hin lalaki. Iginkatuman la nga na-in love ako hin tawo nga diri ako akos mahalon. Uy, balitaw gad, Ate. Hin-o? Nakilala ba kami? Oo. Kilala niyo hin duro nga lalaki. Maiha na, maiha na ako nga naruruyag ha iya. Pero kuan man gud, bagan imposible nga duro nga maging kami. Ha? Hi Marlon ba it imo ginsisiring, anak? Ha? Hi Marlon? Hi Marlon? Ay. Kay bayot man tiya. Asya gad nga mabro-broken hearted hi Ate Adelfa. Tungod kay saging it karuyag adto diri tahong. Hoy, Berwin, ha? Ayaw pagbinastos. Kay nagyayakan man la ko tinuod, Ate. Hala. Oh, ano, anak? Hiya ba? Oo, Ma. Hi Marlon. Nasiring pa daw ako. Hoy, grabe ka man liwat. Berwin, ha? Mabubutukan ka na hito nga imo pagtinawa. Kay patarawan ka man gud liwat, Ate. Agay! O, sabagay, mag-angay la kamo, pareho kamo bayot. Sabaga. Oy, oy, Berwin. Baga, sakto na daw ito. Maaram ka na nga broken hearted iton imo ate. Gintitinuyaw mo pa gud. Sorry, Ma. Sorry, sorry. Adelfa, anak. Ginbasted ka ba niya? Kuan, Ma, gin-amin ko la ha iya an akon tinuod nga feelings. Pero waray niya baton ha akon. Salit nagdesisyon ako nga kumanhi la anay. Dinhi la anay ako maukoy para makapanhunahuna kon eksakto ba ini nga akon gin-aabat para kan Marlon. Nakakaintindi kami ha imo. Pero tigamni ha, ayaw pagpirita iton usa ka tawo para higugmaon ka. Tungod kay iton gugma, unob ito nga naabot ha duha ka tawo. Ngan diri ito matatawag nga gugma kon may pagpirit nga mahitabo. Kay kon ginpirit mo hiya nga higugmaon ka, ha katapusan, masasakitan ka la. Dear K5 Diaries, pira pa la ako ka adlaw nga nag-inukoy han amon ancestral house ha Dagami, na-miss ko na kaupay hi Marlon. May mga higayon nga natitintar ako hin pag-message o pagtawag ha iya, pero ginpupudngan ko la iton akon kalugaringon. Hasta usa ka adlaw, tigda na la ako nahamangno, dida han mag-ring an akon cellphone. When it's late at night, what is the name you write? Oh, what I'd give if I could see. Hello, Marlon? Good morning. Uy, Marlon, ikaw ba gud ito? Kay ano? Ano iton problema? Iton imo tingog. Bagan, kay ano nga bagan lalaki nga lalaki na iton imo tingog yana? Anay na gud, naharantok ka? Gaga. Bayot la gihapon ako. Sugad la it akon tingog kay pag-inom ko pa la salabat. Okay. Nasiring ka man gud. Pero anay daw, Marlon, di ba nagkaistorya na kita nga tatagan mo ako hin space? Kay ano nga tumawag ka man? Adelfa, diri ko kaya. Nahiraan ko naman gud niya kada aga. Ako to nagsasangpit ha imo. Ngan, diri ko kaya nga diri ako kumita ha imo. Ambot ba? Pero bagan malain iton akon adlaw kon diri kita nagkikita. O bisan man la pagkaistorya. This is killing me. Marlon? Undangon ta na ini. Diri ko na kaya. Nasasakitan na ako. Kon nasasakitan ka, mas nasasakitan ako. Please, Marlon. Gutiay la nga panahon iton akon gin-aaro ha imo. Waray la anay naton urustorya. Bibilngon ko la anay iton akon kalugaringon. Salit tagi akon higayon. O, sige. Tatagan ko ikaw higayon. Pasensya na. Nakadisturbo ako imo. Marlon, wait! Hello? Hello, Marlon? Hello? Marlon. Ate Adelfa? Ikaw man ngay-an. Pasensya na, waray ako panahon pakig-inuritay ha imo. Man, ikaw liwat. Anhi ako diri para mangurit. Karuyag ko ikaw unongan, ate. Nagwa-worry na man gud kami ni Mama ha imo. Pasensya ka na, ha. Ikaw, Udog, ginpahiara mo ako nga kada pagdadaop mo ha akon, gin-uurit mo ako. Diri la ako hiara kumita nga concerned ka ha akon. Maaram ako, ate, nga hi Marlon la gihapon iton rason kon kay ano nga masulub-on ka. Anay daw, ate, papakianan ko daw ikaw. Ano ba nimo nakit-an ha iya nga sugad ka na la ka obsessed ha iya? Ha tinuod la, diri gihapon ako maaram kon kay ano nga sugad man hini iton akon paghingyap ha iya. Basta na la ako na-in love ha iya. Pero maaram ka nga diri hiya ma-in love ha usa nga babaye nga pareho ha imo, di ba? Diri la gihapon ako nawawarayan hin paglaom, Berwin. May mga bayot man nga nag-aasawa, ngan mas ginpipili nga magkaada hin kalugaringon pamilya. Oo man ngani, pero diri ha type ni Marlon, diri hiya. Paunano ka nakasiring nga diri kaya ni Marlon magbag-o? Ate, nin, sige, ate. May aminon ako ha imo, ha? Di ba, pirmi kami magkaupod ni Marlon ha gym hadto? Oo. Sakto. Nahinumdom na ako. Oh, so, ano man iton may-ada ha iyo hadto nga time? Iginka-one night stand ko hiya, ate. Ano? Tinuod, ha, Berwin? Oo. Nagsusumat ako hiton kamatuoran. Pero ayaw paghunahuna nga asya nga pumatol ako ha iya kay bayot ako, ha. To set the record straight, straight ako, ate. Iginkatuman la nga that time, I was exploring my sexuality. Ngan amo na to. We made it ha sakob mismo han gym. Didto ha may locker. Samtang waray tawo. Ha? Kagrabe mo man, Berwin. Kadiri ka. Kon maaram ka la kon paunano niya simbahon an akon lawas. He likes men. Ngan diri mo na ito mababag-o, ate. Diri ko na karuyag kumita ha imo nga nasasakitan ka tungod la adto nga bayot. Pagpiling na la hin iba nga pwede mo madurutan it imo pagmamahal. Damo man dida ha ligid-ligid. Mga 100% straight it orientation. Don't settle ha usa nga sugad kan Marlon. Berwin. Ate, pamati akon. Ikaw la gihapon it masasakitan ha kaurihan kon pipiriton mo hi Marlon nga humigugma ha imo. K5 Diaries. Adelfa, Adelfa, hulat anay. Marlon, buhii iton akon butkon, nagdadali ako. Pag-istorya gad kita, bisan kadali la. Ayaw dinhi ha trabaho. Diri. Yana kita pag-istorya, please. Ano ba? Kahuna ko ba waray magbabag-o ha aton? Ano ini, gintagan ko ikaw hin pira ka semana para magkaada ka hin space. Pero sobra na, diri ko na kaya. Karuyag ko na mahibalik an aton dati nga samahan. I'm sorry, pero kinahanglan ko na bumalik ha akon desk. Ayaw anay, makadali la. Kasinahan ako hiton amon team leader kon diri ako magtatrabaho. Look, just tell me. Just tell me what you want. Ihahatag ko ito ha imo. Kon karuyag mo magpakalalaki ako, sige, bubuhaton ko. Ha? Balitaw gad. Tinuod? Bubuhaton mo ito? Oo, bubuhaton ko ito. Para ka la bumalik ha akon. Marlon, waray ko karuyag nga bag-ohon ha imo. Stay as you are. Adelfa, please, igbalik naton an dati, please. Soon. Adelfa, madali, ay la, Adelfa! Oh, Adelfa. Adelfa, ano it imo ginbubuhat? Marlon, ako iton angay magpakiana ha imo. Kay ano nga aanhi ka? Di ba ginsidngan ko na ikaw nga diri ka mag-inom, nga diri ka magsigarilyo? Ikadi ito nga imo yosi. Marlon, ano ba? Hingan ikadi. Oh, iya, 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 oh. Ngan ayaw na gihapon pag-imna ito nga beer. Tada na, lakat na dinhi. Anay daw, madaliay la. Kay ano ba nga ginpupudngan mo man ako, ha? Bayot. Concerned la ako it imo health. Kon makagpugong ka ha akon, lupig pa nimo iton boyfriend. Kay ano ba nga naistambay ka man dinhi? Waray la. Happy-happy la. Para mahingalimot hiton akon problema. Maaram ka, diri ito amo it solusyon. May tambal ba hiton pagiging bayot, ha? Husto na, tana na. Kalakat na kita dinhi, dali na. Agi, ano ba? Nasasakitan ako. Buhii iton akon butkon. Na, diri na baya ko it imo ginbubuhat ha akon, ha? Diri ko maaram kon kay ano nga ginaabat ko ini, pero masakit na. Diri ko na kaya. Marlon? Diri ko maaram kon kay ano nga nagsiselos ako kon nakita ka imo nga may kaupod ka nga iba nga lalaki. Diri ko maaram kon kay ano nga nangangalas ako kon diri ka nagsasarit ha akon kon may lakat ka o nag-o-overtime ka. Diri ko maaram kon kay ano nga nasisina ako every time nakita ako nga nag-iinom ka o nagsisigarilyo. I don't know kon kay ano nga sobra ako ka-concerned ha imo. And I really don't know kon kay ano nga nami-miss ko ikaw hin sobra. Nasasamukan ako, Adelfa. Diri na ko maaram kon ano it ak bubuhaton para mabalik la an dati naton nga samahan. Pagkatapos han akon confession ha imo, ha imo hunahuna, magiging normal pa ba iton ngatanan? Pagkatapos hadto nga imo pag-amin, magantigda la nga ginkutlig an akon kasingkasing. Oo, bayot ako. Ngan ha lalaki la ako naruruyag. Pero hadto nga time, baga hin nag-iba an dalagan han kalibutan. Baga ba hin, baga ba na? Baga hin in love ka na ha akon? I'm not sure kon love ba ini o ano. Marlon, bangin kinahanglan mo hin soul searching. But I don't need space. Mabibilin ko iton kabatunan hit akon mga pakiana kon aanhi la ako magpapabilin ha imo kiliran. Please, Adelfa. Nakikimaluoy ako ha imo. Igbalik naton an una. Kon diri man, pagtikang kita hin bag-o, please. Ayaw pagpahirayo ha akon, please. Marlon. Please. Pabay-i ako nga hangkupan ko ikaw. Marlon. I love you, Beshi. Please be with me. Oo. Oo na, Beshi. Diri ko ikaw pabayaan. Oo. Diri na. Thanks much, Beshi. And let's start anew. Uy! Adelfa? Wendy, ikaw man ngay-an. Uy, bagan kulang man yana an energy. Ay, gingugutom na man gud ako. Kay ano nga diri ka mag-coffee break? Timing la. May dara nga box of donuts si Marlon kanina niya pagsulod. Pakaon niya bug-os nga team. Ato, ginbilin niya pantry an mga donuts. Amo ba? Oo. Kay ano nga nagpakaon man adto nga bayot? Balita ko, may jowa na hiya. Asya nga nagpakaon hiya an bug-os nga team. Jowa? Yes, jowa. Eh, hin-o man liwat? Taga dinhi man kuno. Pero ha iba nga department. Babayi ba? O lalaki? Lalaki, syempre. Raven iton ngaran hiton guy. Ngan dungan hira pagsulod kanina. Ay, amo ba? O ano, pagmerienda la anay para magkaada ka hin energy. Ayaw kabaraka, marasa an donuts nga dara ni Marlon. Sugad katamis iton iya love life yana. Adelfa, madali ay la. Uy, ikaw man ngay-an. Nag-ano ka dinhi? Kay ano nga diri man kamo magdungan ngan pag-uli ni Rave? Nag-una hiya pag-uli. Ano man, masabay ka akon? Hit sunod na la. May-ada pa ako kakadtuon. Ginlilikayan mo na ba liwat ako, Beshi? Oh, sige. Aaminon ko ha imo. Ginlilikayan ko anay ikaw. Kay ano? Nadiri ako nga makabalaong hiton iyo relasyon ngan hi Rave. Ngan usa pa, gintatagan ko kamo hin time ngan privacy. Adelfa, it nadidirian ko ha ngatanan, ito nakita ko ha imo nga masulub-on. Kay ano? May mahihimo ka ba? Best friends kita. Andam ko buhaton ngatanan para ka magmalipayon. What if kon sidngon ko ikaw nga magpakalalaki ka? Ngan hihigugmaon mo ako, labaw pa hin sangkay. Bubuhaton mo? Amo ito't makakapalipay ha akon. Adelfa. Kon diri mo ito akos buhaton, makakalakat ka na, Marlon. I'm sorry. Maaram ka, Marlon. Kahuna ko, magiging kita na. Naglaom ako ha imo pagsiring mo nga, "Let's start anew." Kahuna ko nga titistingan mo nga higugmaon ako. Pero ha kaurhian, nahulog ka la gihapon kan Rave. But don't worry. Waray ka sala. Hi ako man la udog iton naglinaom. Duro an akon paglaom nga imo ako hihigugmaon. Dear K5 Diaries, aangkunon ko, Mahal ko la gihapon hi Marlon. Kundi masisiring ko nga nawara na gihapon hini nga punto an akon obsession ha iya. Pero ha higayon nga nakikit-an ko hira Marlon ngan Rave nga magkaupod, ginpipiyong ko na la iton akon mga mata para maitago iton kasakit nga akon gin-aabat. Tungod hadto, iginpadayon ko na la an akon paglikay ha iya. Ginprobaran ko nga diri na la hiya pansinon para diri na masamok iton ira relasyon. Am I the boy that you care for? The boy who's in your diary? Adelfa. Adelfa, pansina gad ako. May problema ka ba? Bangin ako makabulig. Waray. Waray ini, Marlon. Ayaw na ako paghunahunaa. Ayos la ako. Sige na. Malakat na ako. Madali ay la. Kay ano? Ginlilikayan mo ba ako? Diri man. Ano man liwat iton rason para likayan ko ikaw? Waray man, di ba? Guol la ako ha akon trabaho. Sige na, karuyag ko na umuli. Madali la. Kay ano ba? May-ada ka ba karuyag igyakan ha akon? Waray man. Okay, waray man ada. Then, it's my turn. Marlon, diri na ako. Karuyag ko na magpahirayo ha imo. Adelfa? Kinkukurian na ako, Marlon. Diri ako maaram kun ano kita. Kun ano iton may-ada ha aton. I want you to let go. Tungod kay diri ko na kaya. Diri ko na kaya maglinaom. Labi na kun waray ako lalauman tikang ha imo. I don't want to let you go. Bul-iwi na ako, Marlon. Para bul-iwan ko na gihapon ikaw. Just tell me nga ig-let go ko na ikaw. Para matapos na ini. Sige. I set you free. Goodbye. Ayaw anay. Ano ba? Kay ano na liwat? Marlon, please. Pabay-i ako nga hangkupan ko ikaw. Marlon, kay ano ba nga sugad ka man ha akon? Tungod kay mahal ko ikaw. Mahal nga diri kanan magsangkay. But as someone nga mahal ko hin katinuod. Sakto na. Husto na ito nga imo pagpaasa, Marlon. Maaram ako nga diri mo ako kaya mahalon nga labaw pa hin sangkay. Maaram ako nga lalaki la gihapon iton imo karuyag. I know. I know about iton iyo relationship ngan hi Rave. Susumatan ko ikaw it kamatuoran. Nadara la ako kan Rave. Pero diri ako malipayon it amon ginbubuhat. I just don't know kun ano ko pagtapos iton amon relationship. Tungod kay, kun matapos man iton namumutngaan ha amon, diri ako maaram kun makakaya ko pa pagsulod hin relationship. Pero willing ko ig-sacrifice iton akon happiness because I have other priorities sa pagkayana. I'm sorry, Mark. Pero kinahanglan ko magpahirayo. For God's sake, husto na! Ayaw na ako pagpakurii. Ayaw na pagpakurii iton akon balatian. Ikaw iton nagpapakuri ha akon, Marlon. Karuyag ko magpahirayo ha imo tungod kay diri mo ako ighatag iton assurance nga magi hiton akon kinahanglan. Ano ba nga assurance it imo karuyag mabatian tikang ha akon? Nga kun hihigugmaon mo ba? Kun hihigugmaon mo ba ako or ano? Marlon, diri ka ba nakita? Gingugul-an na ako hiton aton sitwasyon. Pirmi hilarom nga pagpinanhunahuna para ha akon kun ano nga klase hin future iton magkakamay-ada kita. You keep on telling me nga mahal mo ako. Ano ba nga klase hin pagmahal, Marlon? All I want from you is not friendship, but love. Love nga diri sisterly. Iton love nga forever. Pero maaram ako nga diri maaakos hin usa nga bayot nga sugad ha imo. iton magmahal hin usa nga babayi. Salit iini, bisan masakit para ha akon, magpapahirayo na la ako ha imo. Tungod kay asya ito it akon nahibabaroan nga kabatunan para matapos na ini nga akon pag-antos. Ano man, Marlon? Will you love me more than a friend? Or what? Okay. You're silent means no. Goodbye, Marlon. K5 Diaries. How I'd like to look into that little book, the one that has the lock and key. Adelpha, may I share the table with you while having our snacks? Go ahead. Ay, by the way, nag-friend request ngay-an hi Rave ha akon ha Facebook. Really? Gin-confirm mo liwat? Yeah. Friendly man gud ako nga tawo. Ngay-an? Oo. You know what? I'm ready to give him up. Oh? For what? Waray la. Diri na man gud ako malipayon. Pero kay ano, ha akon pagkita, mahal ka kaupay ni Rave. Well, nakasiring ako hito kay tungod nga kumita ako han iyo mga pictures. Bagan malipayon man kamo nga duha. Maupay na la kay nakikig-istorya ka na ha akon yana. Ay, may mahihimo pa ba ako? May-ada kita pinagsamahan. Salit, ano pa man iton rason para tarayan o isnabon ko ikaw? Na-miss mo ba ako? Siyempre gad. Labi na iton imo kamakulit. Kay ano nga diri kita magtikang utro? Our relationship was running in circle. Every time nga kahuna ko asya na, something will happen. And we decide to let go. Nakakasumo na iton sugad hini nga eksena. If we have to let go of what we have now, can we still be friends? As much as I want to, diri ko pa kaya. I need to heal. Unta, han tinikangan pa la, iginhatag mo na ha akon an space nga akon ginpapangaro para diri na unta kita umabot hin sugad hini. Tubtob san-o pa ba ito nga imo healing process? Tubtob nga nakikita ko ikaw, nagpapakita ka ha akon. Diri ako mauupay. You know what? I'm thinking to change my career now. Magre-resign ka ha trabaho? Bangin. Asya siguro nga naiiha iton akon healing process. Tungod kay aanhi pa ako. Salit, pirit ako nga nagpapahirayo ha imo. Naduroy ka man liwat pagdinaog. Parehas yana. I think we have to separate our ways now. Sige. Bahala ka. Good luck na la ha imo. So, kumusta man iton imo bag-o nga work yana? Ano man, kaya pa ba? Medyo makuri iton akon work yana. Pero I love it. Mag-iiha ba ako hin 2 months kon diri ko bet it akon work? Bagan malipayon ka na yana, ha? Tungod ba ito kay totally healed ka na? Ay. Aaminon ko ha imo. Naabat la gihapon ako hin love ha iya. Pero diri na pareho san una. Mas nakakaginhawa na ako hin haluag yana. Maaram ka, Adelfa? Naiintriga ako hiton iyo love story ngan hiton imo beki nga best friend. Correction. There's no such things as love story that happened between us. Tungod kay in the first place, waray man maging kami. Ay, nako, change topic na daw kita. Ayaw na iton, ayaw na kita pag-istorya bahin hito. Oh, kay ano nga bagan natulala ka man dida? Hin-o ba it imo ginkinitaan dida, ha? Chelsea, speaking, aanhi hiya. Hiya ba ito? Oo, friend. Nag-uusaan hiya didto hiton iya pwesto. Bagan waray niya plano pagdaop ha imo. Bagan waray man liwat hiya makapansin ha akon. But you know, feeling ko, malain iton iya buot ha akon. Tungod kay han pagkatapos han akon resignation ba, han una ko nga work, gin-block ko na hiya Facebook, ngan ginbalyuan ko na an akon mga numbers para diri na hiya makakontak ha akon. Tana na, Chelsea. Ha? Lakat na kita dinhi. Bangin pa lugod hiya kumita ha akon. Adelfa. Dali na. Delfa? Kay ano, Ma? Nakakaobserbar ako. Nahibalik ka na ha dati. An babayi ba nga baga pirmi malipay? Ngan diri broken-hearted. Ano na ba iton balita ha imo? Ma, bangin nakalimtan na niya hi Marlon. Amo ito ada. Ginproprubaran ko la pag-move on ha iya. Ngan nakarawat ko naman gihapon nga malabo na nga higugmaon ako niya labaw pa hin sangkay. Maupay liwat, anak, kay nahimag-utaw-an ka na gihapon. Malipayon ako para ha imo, Ate Adelfa. Unta, magpadayon na ito. Ay kabaraka, makakabiling ka gihapon hin lalaki nga magtitinuod ha imo. Ito nga kay imo la kahusay. Waray matuod. Oy, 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 eksakto na hito, Berwin. Kay kun ako iton papakianhan, diri gud liwat ako botos kan Marlon para magin boyfriend o imo bana. Kay ano liwat, Ma? Oo gad, kumbaga sisidngon, buotan hiya nga sangkay. Pero, komo bana? Ay sus, hadto nga iya kamalubay. Pag-abat ko, diri ka niya mapapanalipdan. Ngan usa pa, mag-uul-ol la iton imo dughan, iton imo ulo ha iya. Tungod kay sigurado ako nga magbibiling ngan magbibiling gud ito hiya hin lalaki. Basta anak ha, kun hin-o man it lalaki nga imo hihigugmaon, andam ako sumuporta. Kumita la ako ha imo nga malipayon ka. Siyempre, iton diri bayot, ha? Pareho kan Marlon. Oo, Ma. Adelfa, ako ini hi Marlon. Oh, uy, ikaw man ngay-an. Anay, gin-ano mo pakahibaro hiton akon bag-o nga cellphone number? Kan Wendy. Nadiri pa ngani hiya paghatag ha akon. Pero siring ko, emergency. Salit napiritan hiya paghatag. Kahuna ko diri mo babatonon iton akon tawag. Ikaw, ha? Gin-block mo pa gud ako ha Facebook. Ayaw na pagtuyo. Diri man ako natuyo. Nakakaintindi man ako kon kay ano it buhat mo adto. Kumusta ka na? Ano na it balita ha imo? Iini, ayos man. Mao iton akon bag-o nga work. Aw, anay, ano nga ito nga emergency nga imo ginsisiring? Waray, chika ko la adto. Karuyag ko la ikaw igkaistorya. Amo ba? Ano man, kumusta naman kamo ni Rave? Di ba friend mo hi Rave ha Facebook? Ay, gin-block ko kamo nga duha. As part of my healing process. Tano man, naupay ka na? Oh, so ano, kumusta man kamo? It amon relationship is on the rocks. Di ak maaram, pero baga naglilingo ha akon hi Rave. Amo ba? So sad naman. Adelfa, pasensya ka na, ha? Oh, kay ano nga nangaro ka ha akon hin pasensya? Maaram ako. Nasasakitan ka la gihapon han akon ginbuhat ha imo han una. Diri ako nasasakitan tungod nga may boyfriend ka. Nasasakitan ako tungod kay han siyahan pa la, nagsiring na ako ha imo han akon gin-aabat. Pero waray mo ighatag an space nga akon ginpapangaro ha imo. Instead, naging bagahin kita, bisan man kon kamo na ngay-an ni Rave. Nahimo lugod ako nga bagan official third party. Unta, nagsiring ka han siyahan pa la, kay mas makakaintindi pa ako. Kontra hin nagpakita ka ha akon hin sugad, ngay-an pa la, committed ka na ha iba. Salit diri mo ako mababasol hin hingpit kun ano nga nagpahirayo ako ha imo. Sorry. Diri ko karuyag nga pasakitan ka. Waray na adto ha akon. You know what? I feel like God is teaching me something nga angay ko maadman ngan mahibaroan, asya nga nahitatabo ini. Ako gihapon. Actually, damo gihapon iton akon naadman ngan nahibaroan hiton akon sitwasyon yana. Usa na dida iton mahibaro hin pagkarawat hiton kamatuoran. Uy, ano man, Adelfa? Ano it imo masisiring kan Jet, ha? Ayos ba iya nga ka-date? Kon ha looks, waray ako masisiring ha iya. Pero Chelsea, medyo mahangin man ito nga imo ginreto ha akon. Balitaw gad! Sabagay, natuod ako ha imo. Kay bisan ngani ako medyo nahambugan ha iya. Asya ngay-an, okay, ano nga gintugpong mo pa man ha akon? Wait, wait, wait. Kumusta man liwat an akon ginreto ha imo nga hi Edward? Kumusta man an iyo pag-date, ha? Kumusta iya nga ka-date? Diin mo ba makuha ito nga Edward? Sus, grabe. Sobra hin ka relihiyoso. Siyahan nga date namon, prayer meeting dayon. Ay sus, masyado ka banal para ha akon. Pagagawas pa la udod niya seminary. Salit, sugad hiya ka relihiyoso. Ha tinuod la, mga girls, ha. Waray ako may natatad-an nga perfect guy para pa ha akon. Ay, ambot ba? Pero bagan nawawarayan na ako hin paglaom. Oh, kay Kay ano nga natulala ka man dida? Hin-o nag-message ha imo? Oo, balita. Oh, hi Marlon. Iya ako gin-invite for dinner buwas hiton gab-i. So, ano man it imo plano? Makikigkita ka ba ha iya? Oo. Bangin may-ada niya importante nga igsisiring ha akon. Dear K5 Diaries, nagdesisyon ako nga karawton an imbitasyon ni Marlon ha usa nga dinner. Diri ako maaram kon kay ano, ngan kon ano iton mayda. Nga tigda man la hiya nagkumbida ha akon para hin usa nga dinner ha restaurant. Pero na-curious ako hin duro. Waray ako magruha-duha kan Marlon hin pagsugot han iya imbitasyon. The boy who's in your diary. Do you recall? So, what made you decide nga mangaon kita dinhi hiton marahalon nga restaurant? Ano ini? Date or what? Ngan usa pa, ano iton mayda? Kay ano nga waray man kita ha fast food na la mangaon? Wait, usa-usa la it pakiana. Mahina an kalaban. Kay ano ngani iton mayda? Aw, anay na gud. Ano nahitabo hito nga imo tingog? Kay ano nga bagam na man hin barako? Waray la, trip ko la. Oh, di wow. Ngan usa pa, you look nice hiton imo formal attire. Uy, lalaking-lalaki na iton imo dating. Break na kami ni Rave. Ha? What can you say? Ambot. Waray la ha imo? Kay diri man ako lakip hiton iyo relationship. So, ano't paki ko? I broke up with him because of you. What? Para maibalik utro an aton friendship nga duha. Marlon, waray mo unta ito buhata. That's all right, Adelfa. Waray man masakit hi Rave tungod kay may-ada na niya bag-o. Really? Not totally bag-o, pero basta. We both realized nga diri na kami malipayon hiton amon relationship. So, we decided to quit na la. Kay ano? Bisan pa kamo mag-break, bagan imposible man liwat nga maging kita. Hin-o't nasiring ha imo nga imposible? Marlon, please. Kon diri mo kaya, ayaw ako pagpalauma. Actually, diri la hiton aton friendship iton hinungdan kon kay ano nga nakig-break up ako kan Ray. Kay iton tinuod, more than friendship na iton akon ginaabat para ha imo. Sigurado ka? Maiha ko na ini nga ginhuhunahuna. And I want to give it a try. Oh, so, you mean, karuyag mo magkaada hin girlfriend? Oo. I want you to be my first girlfriend. Marlon? Tatagan ko ikaw hin oras para hunahunaon it ngatanan. Kay hi ako, Adelfa, andam na ako. Desidido ako magbag-o para ha imo. Diri mo na kinahanglan maghulat. Tungod kay ginkakarawat ko na nga maging first girlfriend mo. Adelfa, Kay ano nga aanhi man hi Marlon ha balay? Kaupod ko hiya, Ma. Tungod kay may-ada namon igsusumat ha imo. Girlfriend ko na iton imo anak, tita. Oh, ha? Balitaw gad. Kakan-o pa? Kamatuoran ito. Mag-uusa na kami ka semana yana nga maabot nga Sabado. Ma, unta, suportahan mo kami ngan hi Marlon. Marlon, sigurado ka gud ba hiton imo desisyon nga sumulod hin sugad hini nga relasyon? Kaya mo? Oo, tita. Kaya ko. Ngan andam ko ito panindugan. Ay, pastilan. O, sige. Andam ko kamo suportahan hito nga iyo karuyag. Pero, makakasaad ka ba ha akon, Marlon, nga magpakalalaki ka na? Ngan bisan san-o, ha, diri mo pasasakitan iton balatian hiton akon anak. Oo, tita. Ginsasaad ko, magigin maupay ako nga boyfriend kan Adelfa. K5 Diaries. Marlon, gingugutom na ako, pangaon na kita. O, sige. Hain mo karuyag kumaon? Didto na la siguro, o. Didto man, o. Gutiay la iton tawo didto. O, sige. O, uy. May natawag hiton imo phone. Hin-o ito? Kuan, hi Rave natawag. Anay ha, kakaistoryahon ko anay ha. Kay ano nga kinahanglan mo pa man makig-istorya ha iya? Importante ba gud ito? Bahin ini ha trabaho. Anay ha, madali la. Kay ano nga kinahanglan pa man ni Marlon umapartar hin pakig-istorya kan Rave? Kay ano nga sugad man hiniton akon gin-aabak? Bagan karuyag ko magselos. Ani na kita ha iyo balay. Oh, kay ano nga bagan masulub-on ka man? May problema ka ba? Nakakaobserbar la ako. Masukot na iton iyo tawagay ni Rave. Diri mo ba gud hiya pwede likayan? Adelfa, maaram ka naman nga diri pwede. Tungod kay usa la nga kompanya it amon gintatrabahoan. Ngan, anay na gud. Nagseselos ka ba? Oo. Nagseselos ako, Marlon. Bisan ka sumiring nga waray niyo ginbubuhat nga maraot, diri la gihapon ako namumurayaw. Labi na kay ex mo hiya. Ngan usa pa, sarabutan ko kon nakaruyag ka la gihapon hin lalaki. Anay na gud, anay na gud. Nagtatahap ka ba ha akon? Kay ano, kakan-o ba ako naglingo o naglurong ha imo para maghunahuna kan maraot ha akon? Waray pa, di ba? Karuyag ko la ikaw igpahirayo hiton tentasyon na, Marlon. Kon waray ka ngay-an pagtapod ha akon, kay ano nga ginpili mo man ako para magin imo boyfriend? Kon tinuod nga mahal mo ako, diri ka maghunahuna hin maraot ha akon. Marlon. Sige, kon karuyag mo, cool off la anay kita. Hunahunaa anay hin maupay kon akos mo ba ako tapuran. Kay kon diri mo kaya ighatag ha akon it imo kumpiyansa, mas maupay pa tapuson ta na la ini. Nabalatian ko nga waray na hira ngan hi Reeve. He reached out ngan I welcome him back. We dated again. Then one night, his phone rang. And boom! Natawag an iya ex. Asya adto nga nagselos ako. Ngan dumangat hin pagkalantugi. The next day, waray ko na hiya kaistoryaha. He was calling me. He said sorry. Pero ginpili ko nga magpakahilom na la. So, waray ka na liwat makig-istorya ha iya? For what? Para ano nga makikig-istorya ako? Obvious man nga iba iton ginluluwas hiton iya imim kontra hiton iya ginbabati. I know, may-ada pa hiya feelings para hadto nga guy. Nawuwurok la hi Marlon kon hin-o ha amon nga duha ngan hadto nga iya guy iton iya pipilion. Adelfa, kaistoryahi na hi Marlon. Then give me a reason why I should talk to him. Tungod kay nagkaistorya kami. Tapos, iginsumat niya ha akon an ngatanan. Siring niya, mahal nga mahal ka niya. Nasakitan hiya hin duro. Tungod kay diri ka nakakahatag hin dako nga pagtapod ha iya. Baka bayot hiya. Oh. Amo ba? Oo. Siring ko pa ngani ha iya, diri hiya sumurrender. Pahilawigon pa niya iton iya pagpasensya ha imo. Kutob iton iya mahihimo, maglikay na hiya kan Rave. An iya baton ha akon, waray na man gud kuno niya feelings para kan Rave. It's over now. Ngan usa pa, diri na daw niya kaya iton imo ginbubuhat ha iya. Oh, Wendy. Salit, please, Adelfa. Kaistoryahi na hi Marlon. Duro iton iya ka-devastated tungod hiton nahitatabo. And I think he needs you back. Marlon? Kay ano, mahal? Malipayon ka pa ba gihapon hiton aton relasyon? Kay ano nga nakagpakiana ka man hin sugad hito ha akon? Tungod kay tikang han magin kita, waray na ako kumita ha imo nga malipayon. Sumati ako hiton kamatuoran. Napipiritan ka la ba gihapon ha akon? Siyempre, diri. Mahal ko ikaw. Ngan diri ako napipiritan la. Ha tinuod la, ha? Nawawara na an dati nga hi ikaw. An malipayon, maunggiton, malabad, kabugera. Marlon, diri ko man ginpipirit ha imo nga magpakalalaki ka. Okay la ha akon, bisan kon igbalik mo an dati nga hi ikaw. Bangin asya ito iton baton para mahibalik iton imo kamalipayon. Sakto ka. Medyo nape-pressure ako ta akon pagpakalalaki. Okay la ba ha imo nga magkaada hin boyfriend nga beke o bayot? Ginhigugma ko ikaw komo bisan kon bayot ka. Salit, please. Ayaw na pagpirita iton imo kalugaringon nga magpakamacho. Tigamni, it pagiging maupay nga boyfriend, diri nasusukol ha kilos o sexual preference. Basta iton tinuod ngan sinsero ka la hiton imo kalugaringon. Salamat, Adelfa. Kamaupay mo nga girlfriend ha akon. Oy, Berwin! Nag-aano ka dinhi? Anhi na ako nagtatrabaho komo fitness gym and instructor ba. Tinuod? Oy, kulang ito, magkakaupod kita utro. Oo. Anyway, an siring ha akon ni boss, nagbibiling ka kuno hin instructor. Well, karuyag ko nga mahibaro ka nga ginkarawat ko an imo offer. Amo ba? Wow! Malipayon ako nga nagkita kita hin utro ngan nagkaistorya sugad yana. Pagkatapos hin haros usa ka tuig, di ba? Kahuna ko ngani, lilikayan mo na ako after our last encounter. Anyway, hapit na mag-lunch. Hain it plano pagkaon? Oh, well, bisan diin. Sabay kita niyan. My treat. Well, waray ka la gihapon ginbag-ohan, Berwin. Strict ka la gihapon hiton imo diet. Salit dinhi ko ikaw dad-a hini nga restaurant. Salamat ngay-an han treat, ha. Anyway, inin, panguyab mo ba ini para makuha mo iton akon approval para ha iyo ngan hiton akon bugto? Bagan masusugad hito. Marlon, sigurado ka ba? Sigurado ka ba kon nga, kuan ba? Sigurado ka gud ba kan Ate Adelfa? Oo. Kay ano nga bagan nahungaw ha irong iton imo baton? Ikaw gud, Berwin. Inintriga mo pa ako. I just want to make sure nga desidido ka gud magpakalalaki para ha akon bugto. Tinuod la. Aaminon ko ha imo, kinukurian ako. Tungod kay bisan ano it akon buhaton, diri ko nalilikayan nga humanga ha usa nga lalaki. Ngay-an? Pero ini na ini, paninindugan ko na la. Marlon, it akon advice, kon diri mo gud kaya, ayaw gud pagpirita it imo kalugaringon nga higugmaon hi ate. Ha? Kay kon ako iton imo papakianhan, naobserbaran ko nga napipiritan ka la nga higugmaon it akon ate. Tungod kay nadiri ka nga mapasakitan niya. Marlon, diri ginpipirit iton gugma. Tungod kay masasakitan la gihapon kamo ha kaurihian. Di ba? Diri ka ba masisina ha akon kon pananglitan magpakatinuod na ako? Diri. Tungod kay karuyag mo gihapon magmalipayon. Ha tinuod la ngani, naluluoy ako ha imo kay napipitlok ka hiton iyo relasyon ngan hi ate. Ngan nadiri ako pagkita ha imo nga masulub-on. Berwin. Maaram ako nga maintindihan ni Ate Adelfa kon pananglitan bumul-iw ka na. Basta kay sunda it iginhuhuring it imo kasingkasing. Marlon, ayaw pagpabilin nga nagpipinatahap ka la. Dear K5 Diaries, pagkatapos hin pira ka semana nga katugnaw ni Marlon ha akon, inhingpit na hiya nga waray magpaabat. Yes, he turned and walked away nga waray man la magpahibaro. Ha sobra nga kasakit, ginpiyong ko na la an akon mga mata. Tungod kay hadto nga punto, I know it's over. Ngan waray na ako mahihimo pa mahitungod hini. That you care for, the boy who's in your diary. Do you recall? Ma? Maupay kay nagmamata ka na. Sayang. Waray ka makaabot han paglakat ni Berwin. Ha? Lumakat hi Berwin? Kay ano man? Panyispil. No, Ma. Aanhi na la ako ha Dagami, kaupod ha imo. Masulub-on ka na liwat, anak. May problema ba kamo ngan hi Marlon? Oo, Ma. Hasta ngada yana, diri ko la gihapon hiya nakokontak. Naka-block na gihapon ako ha iya Facebook. Kay ano daw la kasugad. Ha akon pagkahibaro, waray man ako nabuhat nga sala. Tigda man la hiya nga waray magpaabat ha akon. Ha madagmit nga istorya, ginbayaan ka niya ha ere. Ha tinuod la, Ma, nasasakitan ako. Diri ako maaram kon nadiri nagdesisyon hiya nga diri na magpaabat ha akon. Nadiri la hiya pagyakan ha akon hin diretso. Tungod kay naawod o nahadlok hiya. Bisan pa. Unta, susumatan ka niya hiton kamatuoran. Diri kay babayaan ka la niya nga sugad. Ginpapalaom ka la niya. Ma, ayaw la kasina kan Marlon, ha? Kon huhunahunaon, akon sayop kon kay ano nga nasugad hiya hini. Kon kay ano nga nasugad iton amon relasyon. Ginpirit ko hiya nga higugmaon ako. Sumulod hiya hini nga relasyon para diri ako masakitan. Pero iton kaso, kay ha kaurhian, nasasakitan ka la gihapon. Ayaw kabaraka, Ma. Kaya ko man ini. Ngan usa pa, diri ako magpapakalurong tungod la hiton amon pagkabulag ni Marlon. Basta, anak, kon magkinahanglan ka hin advice o bulig, ayaw la kaawod. Ma. Hello? Hello, Adelfa. At last, ginbaton mo gihapon an akon tawag. Nabasa mo ba an akon text kasangkulop? Adto ba nga nangangaro kan sorry? Oo, nabasa ko adto. Pero naawod ako ha imo tungod kay ako unta it angay magsiring hito ha imo. Adelfa, sorry kon pira ka higayon ko ikaw nga napasakitan. Talawan man gud ako. Diri ko akos panindugan iton akon mga ginaabat para ha imo. Kay ano ba ito nga imo ginkakahadlukan? It akon ginkakahadlukan kay bangin magsayop ako kon igpapadayon la gihapon naton ini nga relasyon. Iton akon nahibabaroan ha pagkayana, mahal ko ikaw, pero bangin ginuuwat o ginlilipat la ako iton akon kasingkasing. Gintestingan ko man, pero bisan ano it akon buhaton, diri ako nakaka-convert hiton akon kalugaringon para it imo gugma. Maaram man ako hiton imo preference. And I understand nga iton converting process is the hardest part of your life. Ako, ginhuhunahuna ko nga diri man kinahanglan nga maging lalaki ka. Ginmahal ko ikaw, komo ikaw. Diri mo man kinahanglan magpakalalaki physically. All I need was for you actually to have the balls para panindugan iton imo gin-aabat para ha akon. Lugaring, iton problema, waray ako katakos para panindugan ito. Tungod kay nahadlok ako nga tigda la magbag-o iton akon gin-aabat. Nadiri ako masakitan ka tungod kay mahinungdanon ka akon. Adelfa, para igsira naton iton ngatanan. Ano iton imo karuyag sidngon? We have to let go permanently. K5 Diaries. Waray na gud magpakita o magpaabat naman la ha akon hi Marlon. Iya gud gintuman an iya siring to let go of us permanently. Yes. It's finally over now. Nasugad man. Our love did end. I left her all alone. A heart without a home. Make all my dreams come true. You know how much you mean to me. Say I'm the boy that you care for. The boy who's in your diary. An siring niya han una, mahal ka niya. Tapos, he wanted you back. Tapos, sila tigda la hiya nga masiring nga angay niya i-let go iton kada tagsa permanently? Ano ito? Mawurok man ito nga bayot. I thought magiging okay na ha amon iton ngatanan. Para, pira na ka higayon nga ginpasaylo ko hiya, ngan ginkarawat ko hiya utro. Pero pira liwat ka higayon nga iya ako ginpasakitan. Katatanga ko, di ba? Tungod kay, I have always believed that true love has a habit of coming back. After all, mahal ko pa gihapon hiya. So I missed the chance, right? Resulta? Di ba? Tungod kay maaram ka nga diri ka niya kaya panindugan. Ngani ito ka. You're always hoping and hoping nga magpapakalalaki hi Marlon para ha imo. Imposible ito nga duro mahitabo, friend. A beke or a bayot is always a beke or a bayot. Chelsea, hingpit ako nga umabat nga ginmahal gihapon ako niya. Maybe he just can't accept or he does not want to accept that somehow mai-in love hiya hin usa nga babayi. Tungod kay sure hiya nga bayot hiya. Husto na hin mga explanations, okay? Malamprag pa kunta hin pagsidlit it adlaw nga waray hiya humigugma ha imo. Adelfa, you just have to move on. There are over a billion men in the world. Salit, ayaw ig-focus iton imo kalugaringon ha usa nga bayot nga waray balls iton imo atensyon. You deserve better, Adelfa, because you're a wonderful woman. Salit, friend, kalimti na hiya. Ngan testingi maging malipayon utro. Oh. Kay ano nga natulala ka dida? Anay daw, hin-o it imo ginkikinitaan? Bagan hi Marlon adto. Ha? Hain, hain hiya? Adto man, oh. Nakikit-an ko hiya ha kaluyo nga fast food. Ay, oo gud man. Hi Marlon ito. May kaupod nga lalaki. Ha? Ha? Bagan kilala ko ito nga lalaki nga ka-holding hands ni Marlon. Di ba hi Berwin ito? Karuyag sidngon, may relasyon hira ngan iton imo bugto. Oh, my God. Karuyag sidngon, iginbalyo ka ni Marlon ha imo kalugaringon bugto. Ano man, Adelfa? Susulungon mo? Diri na la, Chelsea. Ha? See? Diri ngay-an ikaw iton iya mahal, kundi iton imo bugto. Salit, ayaw na paglinaoma iya. Panahon na para kalimtan mo ito nga bayot. Forget all the whys and what if inside your mind. Ano, Adelfa? Hoy, namamati ka ba? Oo, Chelsea. I should let go of him permanently. Ate Adelfa, napasyada ka man? Oh, kay ano nga nakataples ka? May-ada ka ba kaupod yana? Babes, tapos na ako kumarigo. Ay! Adelfa. Magkaupod ngay-an kamo ngan hi Marlon? Ate, mag-i-explicar ako. Adelfa, please, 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 let us explain. Sige, sige. Pamamatian ko iton iyo igsisiring ha akon. Sakupa anay, ate. Didi. So, didi, lingkod. Ano ini? May relasyon kamo nga duha? Nagtitimpo kamo ha usa nga balay? Oo, ate. May relasyon kami ni Marlon. Ngan eksakto ka. Nagli-live-in na kami. Ate. Adelfa. Adelfa. Ate. Waray ako maghuhunahuna, Berwin, nga makakahimo kamo hin sugad hini ha akon. Marlon! Nangangaro kami pasaylo ha imo. Maaram ako, napasakitan ko ikaw nga duro. Oo, Marlon! Ginpasakitan mo ako hin duro. Asya ngay-an nga tigda ka la nakigbulag ha akon. Ngay-an pala kay may relasyon kamo ngan hiton akon manghod. Nagsisihigugmaay kami nga duha. Berwin! Ate. Maaram ka nga higugmaon ko hi Marlon. Kay ano nga gin-agaw mo man hiya ha akon? Waray sala, waray sala it imo manghod, Adelfa. Nakigbulag baya anay ako ha imo ugsa magin kami ni Berwin. Ate, diri namon hingyap nga mainlaba ka na tagsa. Di namon tinuyo. Ngan diri namon intensyon nga pasakitan ka. Unta, ate, mapasaylo mo kami. Ate. Pasensya na kamo nga duha. Masakit ini nga duro. Ate. Ikaw, Marlon. Unta nagsiring ka dayon ha akon nga hi Berwin ngay-an iton imo karuyag. Para ha sugad, ginpabay-an ko na la kamo, ngan diri ko na ikaw ginpipirit nga higugmaon ako. Adelfa, sorry. Waray ko na dayon maiyakan ha imo. Waray ka ba maghunahuna nga mas masasakitan ako hini nga iyo ginbuhat ha akon? You left me hanging! Pero sige. Papasayloon ko kamo nga duha. It akon wish, magmalipayon kamo nga duha. Ngan unta, mag-iha iton iyo relasyon. Adelfa. Ayaw na ako pag-intindiha, Marlon. I know I will be okay soon. Mahingangalimot gihapon ako ha imo. Ay! Erwin! Ayaw itutok ha. Happy birthday, Ma. Adi iton akon regalo ha imo. Salamat, anak. Malipayon ako nakita ha imo. Nahiyom hin katinuod. Well, malipayon ako tungod kay kaupod ko ikaw. Aanhon ko pa man iton love life kon aada iton akon kag-anak nga mahal ako hin duro no matter what. Pero okay la ba ha imo nga nakita ka kanda Marlon ngan Berwin nga baga malipayon? Siyempre, okay la iton ha akon. Maaram ka man nga pareho importante ha akon ito nga duduha. Labi na iton hi Marlon. Ngan bugto ko iton akon pagtagad. Kitaa ito nga duha, oh. Aba daw, lupig pa iton mag-asawa kon nagbibilaray. nga naglalambingay. Maupay na lamang nga nakarawat mo na iton ira relasyon. Agi, kay may-ada ko pa ba mahihimo? Ngan usa pa, kun hain malipayon iton imo ugto, adto ako, anak. Salit ikaw, ikaw na la iton akon paglaom nga maghahatag ha akon hin apo. Agi liwat hi Mama. Waray pa ako jowa. Pagkayana, oo, waray. Pero maaram ako, ha maabot nga mga adlaw, matatad-an mo gihapon iton lalaki nga maghihigugma ha imo hin tangkod ngan tinuod. Unta, Ma. Pero diri man ako nagdadali parte hiton gugma. Ngan kon may-ada man ako naadman nga nahibaroan nga naging relasyon namon ni Marlon, amo iton ayaw pagdagmit ngan igpirit iton gugma. Pabay-i nga umabot ini hin unob ha imo kinabuhi. Ano, ha? Oo, ngay-an, nagpa-deliver ako hin kadugangan nga pagkaon para hiton aton handa. Ay! Berwin! Kay ano nga ginhulos mo man ako? Kay nagmamamara ka na, Rugati. Uga ka na. Asya ginhupit ko ikaw, hini nga hose hin tubig dinhi ha garden. May katok ka gud liwat. Oh, ano yun? Ay! Ano ba iton, Berwin? Hulos na ko hin duro. Sige pa, Berwin. Unsa pa ito nga nauog ka na nga daraga? Hagi, mag-angay gud la kamo nga duha nga magjowa. Parehos la kamo may kato. Oy, oy, mga anak. Husto na daw kamo hito. Adi, udto na. Hala, sakob na kamo nga didi. Kanina pa nakaandam iton aton pagkaon. Sige na, sulod na, tama na. Ah, tanan na. Oo, tama na ito. Celebrate na naton iton imo birthday, Ma. Komo usa nga bug-os nga pamilya. K5 Diaries. Ginpabay-an ko na la hira Marlon ngan Berwin han ira relasyon. In fairness ha ira nga duha, nakit-an ko nga higugmaon nira iton kada tagsa. Bali hi Berwin iton natindog komo lalaki, samtang hi Marlon liwat iton natindog komo babayi. As for me, iini ako, nag-uusaan la ha kinabuhi. Waray love life, pero ayos la. Padayon la gihapon iton kinabuhi. Bisan kon panalagsa, nakakaabat ako hin kasubo ngan kahidlaw. Pero mas labaw iton akon kalipay, tungod nga ginkakaupod ko ha kamurayaw iton akon bug-os nga pamilya. Dinhi na la kutob, nagtatahod, Adelfa. And make note of all the little Ngan dinhi natatapos an kabug-osan nga eksperyensya ha kinabuhi nga padara ni Adelfa han Bañasville Subdivision, Tacloban City. Ini an mga paypay han iya kinabuhi nga ginpadara nganhi ha aton para mahipatik ngan magin kaparte han aton K5 Diaries. Make all my dreams come true. An mga artista nga nagbuhi hini nga susumaton. Ha panguna nga papel ni Adelfa, Liza Alindao. Kaupod hira, Joyce Catubaw, komo Wendy. Edwin Torres, ha papel nga Berwin. Lolit Fabella, komo Francesca. Chelsea, an nagdara, Jael Yu. Ngan Rex Jonathan Lumbre, ha papel ni Marlon. Ginlapatan hin magnamit nga musika ni Checo Molon. Kinasingkasing nga pagsurat ngan direksyon ni Rex Jonathan Lumbre. Kon may-ada niyo mga eksperyensya ha kinabuhi nga nakasurat ha iyo tagsa-tagsa nga diary, bukwata ito ngan igpaangbit ha amon email, k5103.1@gmail.com. Di ngani, igpadara ha address, K5 Diaries, care of K5 News FM Tacloban, Barangay 110, Utap, Tacloban City. Amon ini hihimuan hin drama, basi mahipatik ngan magin kaparte han aton K5 Diaries. Mahigugmaon nga hadadayuhan K5 News FM Tacloban Drama Production Center, 103.1 ha iyo mga radyo. an kampiyon nga istasyon. Am I the boy that you care for? The boy who's in your diary.